Donc là, on constate que la vis n'est pas d'origine, ça a déjà été touché. Donc on va faire encore un petit peu plus attention pour voir ce qu'il y a eu sur le véhicule. Ça, c'est ce qu'on a trouvé à la place et normalement, c'est ce type de pièce là qu'on doit avoir dessus. Donc c'est vraiment bizarre. On verra avec le client s'il y a déjà eu quelque chose de fait sur le véhicule. Je vous explique. Ça, c'est le moteur. Et là, on est sur une configuration longitudinale. C'est pour ça que cette boîte s'appelle DL. L comme longitudinal.